الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sandra khanu so abi piaginawa na gusto kada reo na malan na so kabarakat dapat tamanan yan adim bagi-bagiin wallah si kuma urip niyan na pakalaan tanurun wallah na sumarargan adin yan mambudi bagi-bagiin si ko lewa lupa na pakalidas ng tanurun wallah iman to mga urip no Allah na ay pamagusay tanong saan kaya makampat bandingan makampat masa na so may pantag si ko kang giginaway. Diyan kaya kang giginaway na dususan so kang giginaway. Kapag yung ginaway sa bilang tao, ako kapag yung giginaway sa ginaway ayamanan yan na marata ginaway o di na marata igalabak. Diyang ka na dua na palayad na ng miyaloy sa Quran. Agusi ko mga sabda na nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na una ang tanron musay sa makampat agyang kota kang giginaway si ko Islam agyuto so kang giginaway o di nakapaking ginaway sa tao abilang tao. So Allah subhanahu wa ta'ala na namiyaloy na nanan si sa Quran agyang kuto ini suguyan na tanong si tanong makipang ginaway ko mga tao ay pagpagapas niran na sukaswatayran ko Allah. Isa kabtuon na mga barasimba o di na mga bilang tao. Si sa Quran na isa ang raniranon na mga salihin. So ayaman na niyan namiyali Allah Ta'ala A'udhu billahi minash shaitanir rajim wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Diyan kay ayat na kesana-sana andunay agunaw tano kung mga ginawa tano antaw ay mga taway pang ginaway tano. Bersama na diyang kaya ayat na pituro Allah pantangan ka aginawang ka sa si ka pakiplumam ka si ko mga tao besimba niran su Allah si ko kapita-pita nagusi ko kagabi-gabi mana diyang ko to wasiat rakatano Allah na yabluban tano alayok na diyang ko ta mga tao akapit akagabi na simba niran sa Allah o di na diyang ko ta mga tao akapit akagabi na diran di panaguntamanan ikaswatayran ko Allah o di na diyang ko ta mga tao akapit akagabi na di din mapupukas adyang kuta mukar na iran si kutuhan iran Rabbul Alamin. Yung mga tawanan na ayaraw tanong biyang isa na wallah ay ipong ginawa itanusiran. Wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha siran na pagkabubayan iran so kasuswat wallah. Pamanay diran di sisakuyan na diyang kutaan duman ay kabubay kiran wallah subhanahu wa ta'ala na inisumbatun wallah wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya ay manan yan na
ubang kakiran pakatangkirya so o kailaing kakiran. Manan yan na ding kasiran palpasa. Ding kasiran palpasa sa bang bakasi mabimban kung mga ginawai sisi kiran so kadudunyay. Manan yan na pagapas niran mampu na diyang ko to kaswatairan ko baya ginawairan. Uri na so kaswatairan si ko baya o sayapa na di nga siran pesesan biya sa baya pantag kaya pasakiran o kailain ka na turido zinat al-hayat dunya sa baya kataralbing ka na diyang ko to kawiyag-wiyag udi na mga parahisan sa diyang kay dunya. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina sa ubang ka para tiya sa mga tao piyakilipatan akong kiran piyakilipatan akong kung mga puso iran so tadim-tadim ram manan yan na tiyak lisiran o Allah yabu miyang galbo ka mga tao to na so baya ginawairan na ubaka kiran miswaso atig wallah ubaka kiran makaunot ubaka kiran pakiginaway o baka kiraan na pagpagpagpada kaya mga tawanan na sulin sa Allah ta'ala niya kilipat kiran sa miyada ko pusuiran so tadin-tadimbiran ko Allah. Yaman niyan na di mga tao to na din labutiran ko o kaplima waktu da labutiran si ko yaman niyan na diran di katadin-tadimbi ko Allah. Ay diran di ketedaan na diyang ko to abaya ginawairan si isang kay kawiyaw-wiyag ko dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu kaya piyang unutaniran na sa mga baya ginawairan. Wa kana amruhu furto na ay miyulawla o mayaw ay masaswaw mawulawlayran na miyakalpas. Manan yan na miyakalpas na miyang makasilay so mga galabukiran nagu miyang mga erumpak so kaya manan yan na mga planuiran nagu miyang ulo si kulandeng so mga singaniniran sabab sa kajidyong kuto ay pikutadairan na subaya ginawairan na subaya ginawa sa pa na maurib no Allah diyan kanan guna na walang tanong Allah naginan din ikukuhaan tanong asa tao kabubayan yan makakuha sa titu layukyan layukyan ko dunia na layukyan panong ko surga na paratiyan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang kanan at yang isa niyang rakatano pelubuan na layok sabab sa sunawitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyaluin niya al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. So tigin manay so tao na madadalam si sadyang kuto akaw yaw-yaw ginaway niyan na umanisar kano na pangilubas sa ginaway amapiya. Diyan kay kapag ginaway nasa rin sa ginaway ka nagyutos ka din. Yutiket ruwaon o rasol sa so ginaway so tao na sa din sa mambubutad o ginaway niyan. Al-mar'u ala dini khalilihi. Madadalam sa tao si isang kutak kawyag-wiyag o ginaway niyan. Na umanisa ko tanong na pangilubas sa layukyan ang mapiyan. So mga tao asi miliw-layok ko agama. So mga tao asi siraan min giginaway ko paratiran ko Allah. So mga tao asi siraan milulumam kasi ko simbayran ko Allah. Naknabasi sirang busang kaya dunia. Di makapetitigran wa sisiran din pakap sisiringan na Allah ko surga na sisiran din pakap pumagapada Allah ko jannatul firdaus na may kapungukum sa Allah napakasirong niyan siran si ko arasu Allah Allahu Akbar at ibman so ay manan yan na mga ungad yung ko to kapag ginaway ko mapialayo pagaliron na so kapag ginaway ko mapialayo, gusto kapag ipagpadaon si ko mga darpa, nagyuto, napkasabapan ito sa giyang ko to,
kaprila iyo Allah Ta'ala kesababan utusan kutu kepedegasan kutu mananya na pekebugan sangkota kabarakat. Ikira ayan indadar paingka na so mga lay parataya, mga barasimba, mga bilang tao na pagpakaw mga malaikat at susuguno Allah makapupuon si kupitilapisan ng mga langit na ayabu at kita li umayran roon na diran di panamburakan sa yan na mga kabarakat, mga kamapiaan, mga rilaw Allah at yung kutuwa mananyan na titimu-timu at ginawain si kuparateran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Siyanan sang kuta sabdan Rasul sallallahu alaihi wasallam at pitiro yan. Inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuq yaltamisuna ahla dhikr. Qala فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا هلموا إلى حاجتكم قال فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا قال فيسألهم ربهم عز وجل وهو أعلم منهم ما يقول عبادي قال تقول يعني الملائكة يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويمجدونك فذكر هذا الحديث بطوله أمرني أن mata-mataan ada na inadno Allah mga malaikat yan disiran di mendadalakaw si ko mga lalan sang kayalyaw lupa. Diran di pubadugan sa mga tao, diran di pudi-pudin sa Allah. Na may kami ato ni Ranuto, ang mga tao to, na tatalwasiran. Allahu Akbar. Eman yan, na may ko miyato ni Ranang kuta mga tao, na tatalwasiran, na tero ni Ran, kati iso din yun yung banugan. Nagyang ko itong, isapiran sa mga papakiran sa diyang kuta mga tao diran di pudi-pudin sa Allah na makaumadin sa mga papakiran si kukapuro ng mga langit ku dunia fayasaluhum rabbuhum na isiansiran o tuhaniran mapuro humala awudis kanyan nakatawan niyan o tusiran na turo niyan anto na inituro no mga orip na na yapitiru ang kuta mga malaikat ko tuhaniran nasiran na patasbihang kairan nagudi kairan di puro-puro nagudi kairan di bantu-bantugan nagudi kairan di pudi-pudin na pero tulad ng Rasul at yung kutu hadis sa katasyan na ayak kaya pusanon na pitur wallahu ta'ala at igen ushidukum anni qad ghafartu lahum na piyakisaksiyan akong darkano hay mga malaikat mata-mata na sa akong natarutupidin asari nila na konsiran. Allahu Akbar. Sa manuto na aya o nga o kapag ginaway ko mga layparate na diyong ko to baniubuk di ka timo-timo baniubuk yan dadarpay na pagkaw mga malaikat apetit talwasiran saya mananyan na simbura kang kanwiran sa limo nabu report siran ko Allah Ta'ala diyang ko tadi nyo din gulawlaan na dinyo di pudi-pudin sa Allah na sa Allah Ta'ala ng desisyonan yan kaprilayan sa tingin na saksi niyo adin na liyab akong ko mga dusayran. Ikadwa bali diyang ko to mga kalbihan ng kota kapaking ginawain sigo mga salihin mga barasimba na so kapaking ginawain sigo mga tao mga barasimba agumararani ko Allah subhanahu wa ta'ala na kanaba si kabu sa mga kapakadarpay niyo
asi ko kapakambalagyo na uman isang bayangian na pagkakupang ninyan arila ang kau Allah naguy kalimong kau Allah. Alang-ulang na mga lay paratiya na andad ni kapakapasadiran sembayang na gusto ko mga pdauras naguguro ko niran ko tuhan niran Allahumma ghafirli walil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah narilay akong ka nagurilay karakan sulang wala mga mu'minina mga mama gusto mga mu'minina mga babay na sangko tauras na pagkakupang ni o ayamanan yan na mga tao mga barasimba igiras ka na di ka kiran di making ginawa yan. Padrupan na diyan ko to igiraya ginawain ka na barasimba ko Allah nagubilang tao na mapaturo yan raka adyang ko tapawin ka o di na magpakailang kakanian ko karibatan ka. Sabab sa kagi susuguto na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apitero yan al-mu'minu mira'atul mu'min sumatigin man ay sumu'min na pagalungan o datarya na mu'min ay man na pagalungan naroon ka o napagkaalong suparas ka na ayamanan yan kung kang giginawa yung mu'min kumu'min na ayamanan yan na pagkadir ka di maturo o pagaring ka malay paratiya so karibatan ka sa pagpakaukit sa umangan nagu-hikma, nagu-ilmu. Giyang kanan. Ayamanan yan na malaguna tanto kaso dir ka mapatiro o loks ka pagaring ka na dir ka di matiro pagaring ka po paratiyaya sabab sa kagi isusugo no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guskan yan pen pagaring ka si ko paratiyaya na susugoong panurasol sa panganyan so paawing ka. So langan o pagkatoon niya na paawing ka na pupuna panganyan o di na tunan di ba na makaulit niyan sa dir ka mamaday so paawing ka sa kiyaturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at yun naman satara musliman satarahullahu yawmal qiyamah sa din sa tao sa panganyan so paawing unatarya ng muslim nasa pangan mambu Allah Ta'ala so paawing yan si salong na mauri. Gina ni kapiyo kapag giginaway sa malay paratiya na gumalay kalaksi ko Allah. Gupiripan na kapiyan yan na ipangilubakan yan sa ginaway mapia dataryan. Upno ke paro na ipangilubakan yan sa ginaway sobrang pansakapilang atang, sobrang pansakapiya. Sabab sa giyang ko ta sa kato ginawin ka mapia na niyang kadak-daklo to'y ginawa yung mga pipia na siran o tulangon na punabdaran yan apagwit niyan siran raka. Uli na saka na pagwitan kanyang kiran na miyat takapadan sa kadaklo mga ginawain ka mga pipia. E taro to mambuso marata ginawain ay pagpangilubakan yan mambusa marata ginawain ka. Uwaya buwa karata yan nas kanyan na ginawain ka at pigilom sa pakabrag na ipangilubakan niya pa sa ginawain ka piginom sa pakabrag na pupumuno pa sa ta na open no o kaparo na ikuha ka niyan sa ginawain ka ako na bugibo ka pumuno yan kaya manan yan na pupumuno ko pan ko tamo ko banaklataw tamo ko mga manusia na sabi na pwede akapiya diyan ko takapaking ginaway ko mapiyay galabak bilang tao barasimba na kailangan kanyan o di na pagkaroon ng kanyan may kusaka na makapunggulaw lakas sa dusa na ipagkaroon niyan ka so bagriya na gusto katuro yan na gusto pamikiran yan sabab sa kagi susuguno to na di sa kiyaturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at iyan igira may ilaw isar kanong sumarata na alangin yan sa parin yan at iyan lima na udin yan kahaga na sa parin yan nakatiro na udin yan kahaga na apya subuso puso yan maran yan na taplis niya na diyan ko tamarata pong galabak no tao pero pan sa kapiyaw kapag ginaway ko mapigalabak barasibak wala bilang tao na pagkasiyap sa oras yung ko tamini bagayin ko na oras na miya kalalaw to ibali. Sabab sa kaya malama pindiskasyo si ko mga pipi agalabak. Malay arga sa orasyo
Sabab sa dinyo di pugus pa bibitera yan, gudinyo di galabak ang nasumya makalay kay pantagagalabak. Upama ko ibarat naptaalim ka no, na ayan niya sugat orasyo na uman ano makataalim na timbang 60 rabu na simba. Sakiyatiro ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, madlisu fikhin khairun min ibadati 60 sana. So atigin manay so darpa pukusay nun so o sabot si kuwagama wallah na taral biyuto adison ng pulurabun asimba ko Allah. Na so di nyo di may pagunuta, gusto di nyo di may pitiaray, na gusto di nyo di amanan yan na manggalabak paled no to o matatago si ko kabayaw Allah na miyam makalalaw to arga si kung mga tigbang ano mga abaltano si salungan na mauri na gusto ginawa yung mapia na amanan yan na pengendaw kanian na upagan na draka pengendaw upagan na ito igirad na kasuayan raka ilmu ka na sumba kanian raka okay na may gusto ilmu yan na kailangan ka na ipagan raka Berben na diyong kuto so kapag ipang-ginawa yung kakutaw para simba na kapag ka kung mga tao makaumataw sa alungan na mauri na dede na akititik si kung mga puso iyo akala kung nagukawan nagurata ginawa sa keturun Allah Ta'ala pamanit taba hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun sa rin sa pugunutan yan, so turuan akong na di makagdam sa kalam, na di makagdam sa kapakabuko. Na kaya sabab sa kano na magunutan ka no, na inunutan niyo, so kabayaw wala, na di ka nagpakagdam sa kalak na gukambuko, sa isang kay kawiyawiyag ko dunia, na ayas ng purna yan na si isa lang na maurin. Nagu pituro po Allah Ta'ala, lang nang giginawain na paledun na makaptitirawa. Pala siranda na makapriridway. Na ayaw mo di makapriridway, amit tataros, so di na ni kang giginawain. Si sa surga, na so tao aming giginawain siran ko parateya. Sa kiyaturo ng Allah Ta'ala, sa Suratul Zukhruf, ayat ay ka-67, Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. So atigian so ming giginawain na si isang kutagoy mana si isa alungan na mauri na makapuridwi silang din mi priridwi no sabad so sabad inun tabu di na makapuridwi na udi makaptitirawa na sundigi ginaway ko para tayiran ko Allah gina misabab sa mga urip no Allah na Padapan sa diyang kuto ang kapyo kapag ginaway kung mga barasimba na di po diyang kuta kaila yung kako ginaway nga barasimba nakiatad man kaso Allah nakiatad man kaso alungan na bawri na lumimakso puso ka na diyang kuto amin puno-puno ko puso ka na so babaya kasi ko Allah na gusto babaya kasi ko ay manan yan nagamang ka Sakiyaturo aginisiyo ng Rasul, Ya Rasulullah, antay pitamanan ang mapya ginaway. Natigyan na yung mapya ginaway, na sualdid ni kailayang kaon, nakiyatan man kaso Allah, na gusto alungan at mauri. Gunyado yan, tigyan na awliya Allah, alladina idha ru'u dhukira Allah Ta'ala. So tigyan sa mga ginaway Allah, na amanan yan na mga rarani ko Allah na hiram niya ilay siran na ketadman su Allah subhanahu wa ta'ala na nisumpat yanon at tigyan na ala unabiyukum bi khiyarikum bakor kano penutula at tigyan so miya makapiar-piar kano na tero niran tero mga sahaba uwi ya Rasulullah na tigyan akhyarukum alladhina idha ru'u Dhukir Allah Azza wa Jal. Tigil na mapiar kano na sa mga tao airan niya ilay siran
na pagkatadman sa Allah ama puro agumada. Go so ginawa isi ko iman na igiran niya kapargna na ko makanya. Kuna beratar mga pda ginawa si kanyang bu pagka tabangi ko kapakadadaya gusto kapipia ginawa. Na so ginawa ko para tiya na anto na iba na si kanyan mala adim blaga si sadyang ko to amargun na gusto o ayamanan yan na mapait ako yaguyag na yuto man kaya tayo nan ko mga ungalan ay tito mapia ginawain na so ginawain si kumargan ay girabirag na pukitong kaso o ginawain ka ay kadakliran na gusto kay tuiran ay manan na pukitong ka na damapira ka tao apto ka umarka na igira si ko mamis na dingga ka itong so kadakla ginawain ka. Padapan akapiyaw kapaking ginawain si kumalay parate na diyong ko itong nakipagpumanganin o ginaway niyan na ayatatarimaan na igira disiran makapmamasay. Manan yan nagyuti beteron ala dahril ghaib ayam mapia pangni na sudip ko nugo pedeka nagyuto iulaw-law mga barasimba sa kiyateron Rasul sallallahu alaihi wasallam da'watul mar'i al-muslim li akhihi bidagril ghaibi mustajaba. Manan yan nasukip pamangnin o tao muslim ko pagarinyan sigira din yan na mipmamasay na tatarimaan wallah subhanahu wa ta'ala. Nagyuto ikip pamangnin o mu'min si ko pagarinan na mu'min ay kadaklanon na di niya na pagkanag. Sabab saan doon ta so kapaki bisita so kapaki bisita ko datar ka mu'min na bida gusto kang bisitang kakok na ba mu'min aso datar ka mu'min na malayar gasi ko Allah niya kay salungan na nasa katawa mama lalakaw na bila ko malaikat aso masayan sa manusia na pituloyan na anda kasu na tigyan na bisita ko ginawa akong sa isang karanay nga da siringan. Natigyan nanto na ipagwit makaw. Natigyan da pagwit ang koron mga wit-wit. Inunta na kabubayan na kung kanyan si ko Allah. Natigyan na pagito ko na kandra ka. Asusubuna ko Allah siyar ka. Pagkisabutan ka. Kagyesung ka ko ginawain kasi ko paratiya ko Allah. Ada sa parwa sa kagya pagkabubayan kas kanyang ko Allah na imanto na piyagisabutan ka Allah sukap kabubayan kasang ka na pagaring ka na sobra roo sukap kabubayan ka Allah subhanahu wa ta'ala gina ni kalay pantag o kan bibisitay o minggi ginawa isi ko parateran ko Allah na madaklatan to ang mga unga o kang giginawai si ko o parateya na gusto di kang giginawai yung mga bilang tao ang mga barasimba ko Allah na naino kapkasumpatan tanubuhin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.